сансааиз ажәакгьы аԥсшәа сыздырӡомызт. Сҭаацәа ҩнуҵҟала ԥсышәала ианцәажәо, нас ажәақәак исаҳауан, еилыскаауан, аха егьирахь ҭурк бызшәала ианцәажәогьы, есқьынагьы ирҳәоз убри акәын, аӡәы ихараны џьара дымцо, уара Гагра уцошәа уабацо ирҳәон. Ҭурк бызшәала акәын убри ишырҳәоз. Ҭурк бызшәала егьырҭ ажәақәа зегьы еилыскаауан, аха абри Гагра ажәа еилыскааӡомызт. Уара абри ажәа измаанои изакәу ҳәа убри ала салагеит. Зегь раԥхьаӡа Аԥсны аӡбахә излаҳасаҳаз убриоуп. Нас ҳа ҳҭоурых аҿы ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳажәла Гәыгәуа гәыԥынтәи мҳаџьырраҭ Ҭырқәтәыла ицаз роуп. Убри ала иансаҳа, нас аԥсуа ҭоурых усҟан иҟалаз, изыҟалаз даара интерес сыман, убри еилыскаарц са стәала аусура салагеит. Егьирахьгьы, ишыжәдыруа еиԥш, усҟантәи аамҭазы саб рыца сара даара ибзианы аԥсшәа иҳәон. Аԥснынтәи Алексеи Гогәуа, Нели Ҭарыԥҳа, гәыԥҩык абни ҳаиҳабацәа Анкара, Ҭырқәтәыла иааны иҟан. Иара усҟан убрахь дцеит, нас ҳашьцәа иааит, Аԥснынтәи иааит, саб мацара акәым, убра Адаԥазар иҟаз ҳаиҳабацәа зегьы убрахь ианца, ашьҭахьла данаауа, аҳамҭа ирҭаз анбанк сзааигеит. Уи Алексеи Гогәуа ииҭаз акәын. Аԥсшәа са сыздырӡомызт, аха Аԥснынтәи иааргаз убри ашәҟәы са сзы даара акрааԥсан. Убри ала хәыҷқәак ажәақәак усҭан са салагеит, акы-ҩба ажәақәа исҳәо салагеит, аха убас исхаӡомызт. Избан, ҭоурых есымша иаҳа инылыскаауа саналаго, иаҳагьы иацҵаны саԥхар аԥсуа ҭоурых, аԥсуа леишәа, иаҳагьы исҵарц, избарц исҭахын. Избанда, са стәыла усҟан схәыцуан, сара исымоу аԥсуа рыла сеилкаара иазхаӡомызт, рыԥсадгьыл икажьны, рашьцәа, рҩызцәа рыҩны икажьны, ҳауаажәлар Ҭырқәтәыла рцара, мҳаџьырцәа изыҟалаз. Избанда, са саԥсуазар, иахьа исымоу сыршьызаргьы сыршьаҭ, аха сыԥсадгьыл аҿы сыҟазар акәын ҳәа убас схәыцуан. Усҟан убри уахь сцаны избар акәын аҭагылазаашьа убри мҳаџьырцәа изыҟалаз. Уи акы. Ҩбатәигьы, иахьанӡа ҳара ҳаԥсуоуп иаҳҳәартәы, ҳаԥсадгьыл аҿы иаанхаз ҳашьцәа роуп. Убарҭ рҭагылазаашьа, рынхара, рлеишәа избар исҭахын. Убри аҟынтәи даара сгәы иҭан Аԥсныҟа ацара, аха уи изан амҩа удыруазар акәын, нас даҽа ҭагылазаашьак аҟан егьин, абра сҩызцәа ишырҳәаз еиԥш, зегь раԥхьаӡа Кандид Ҭарба Ҭырқәтәыла дааны ари акәашаратә ансамбл ианыҟаиҵо, усҟан акәашара акәӡамызт ҳгәы иҭаз, аха знык убри ала ма Аԥсныҟа ҳцаны ҳашьцәа иаҳбандаз, Аԥсны иаҳбандаз, аԥсуара иаҳбандаз, акәашара ҳалагеит. Аха уи аҭоурых зегьы исҳәаӡом, усҟан сара сзымцеит Аԥсныҟа. Аԥсны амҩа иандәықәла аамҭазы акәашара ансамбл шықәсык ианца амышьҭахь, саргьы сан дычмазаҩхеит, егьит, нас сан даансыжьны сзымцеит, ансамбл ианца амышьҭахь мчыбжьык, жәамш мцацәа ларгьы лыԥсҭазаара далҵит. Лара ламышьҭахь сара са сзы иаҳагьы идеиас ҟалеит убри, ушьҭан сангьы дыԥсыгәышьеит, лыԥсҭазаара далҵит, егьит, аха ушьҭан сара Аԥсныҟа сзымцар иауам ҳәа убас схәыцуан. Аха усҟантәгьы ҳҭагылазаашьа зынӡа даҽакала аҟан. Ҳхәыҷымзи, нас ҳаргьы ҳхәыҷын усҟан ҳаназ, аԥсуа бызшәа акәӡам, аԥсҭазаара уи иаргьы ҳаздырӡомызт. Усҟан ауниверситет аҿы иҳамоу аиҳабацәа, ҳарҵаҩцәа зегьы-зегьы аԥсуа бызшәа акәӡамызт ҳара иаҳдырцаз, аԥсуаа иаҳдырцеит, аԥсуара ҳдырцеит, аԥсҭазааратә зегьы иаҳдырцеит. Убриоуп зегь раԥхьаӡа дара рџьабаа ҳара иаҳхашҭралаӡом. Џьабаа дуӡӡаны ирбахьеит. Иахьа Аԥсны Гогәуа Сонер ҳәа аӡәы дыҟазар, Оқәҭаи Чкотуа ҳәа аӡәы дыҟазар, Арқан Қәҭарба ҳәа аӡәы дыҟазар, абарҭ зегьы-зегьы ҳарҵаҩцәа усҟан иҟарҵазоуп, ирбаз џьабаауп. Аԥсуа бызшәа мацара акәӡам, ҳаԥсуара иаҳдырцазоуп. Аканикул аамҭазы нас Ҭырқәтәыла ҳанцаз, уи аамҭазы аибашьра иалагеит. Аха усгьы ҳара есымша ҳаҷкәынцәа, нас ҳаиҩызцәа Ҭырқәтәылагьы ҳаизон, ҳаицәажәон, Аԥсны аӡбахә ада уаҳа тема ҳамаӡамызт усгьы. Убас мышкы нас арантәи информациа иҳарҭаз ала Аԥсны аибашьра ишалагаз иҳарҳәеит. Но уи аахижьҭеи сара, са сеиԥш убас хәҩык-фҩык аҷкәынцәа ҳаиҩызцәа ҩныҟа ҳазымцеит. Абри аԥсуаа иахьеиқәшәо аԥсуа клуб ҳәа иахьаҳҳәоз, убра ҳатәаны ушьҭан есымша Аԥснытәи информациа ҳарҭо, ҳара ҳаҳтәыла нас ателефонқәа рыла егьыла связь ҳамаӡамызт убри ара, аха убра иҟало, изыҟало еилаҳкаар акәын. Актәи гәыԥ усҟан ишьаҳкааз рыла, Мчыбжьык ианца Шәачала Гәдоуҭа ҳанеит Аԥсныҟа. Усҟангьы иҟаз ҭагылазаашьа зынӡа даҽакала аан. Ҳхала ҳанхаӡомызт, ус аамҭагьы иаҳзыԥшаауамызт, убри ара ҳауаажәлар, ҳаиҳабацәа, ҳаишьцәа, ҳҭынхацәа есымша иаауан, ицалон, адәахьы ҳандәылҵуа, ма шәа шәазхәыц зегьы-зегьы, абарҭ роуп Ҭырқәтәылантәи иааз, убас ауаа внимание рыман, убри амашәа иаҳбон. Сара иацеиԥш сгәалашәоит, Ринак ауаҩытәыҩса ҳазныҟәаӡомызт. Ҳазныҟәангьы аԥсуаа рыда егьырҭ милеҭцәа иахьоу, иахьырҭоу убрахь џьара ҳанеир акәын, ҳара Ҭырқәтәылантәи ҳашьаз инылыркаауа ԥара иргаӡомызт. Убри ҳаԥхашьаны ҳаргьы Ринаказ ҳазцаӡомызт. Убри изы ҭагылазаашьак аан. Насгьы усҟан ҳхәыҷымзи, нас Ҭырқәтәыла бизнесгьы ҳамбаӡазт, економикагьы закәу ҳаздырӡомызт, аха пачкала аԥара са сымбаӡазт. Усҟан иаауа ицо зегьы-зегьы 25 мааҭ акәын усҟан иҟаз ԥарала, сгәалашәоит, абас пачка-пачкала аԥара каҳарҭон. Ааи, абааԥсы, ҳашьцәа Ҭырқәтәылантәи шәааз, абрахь џьара шәнеиуазар ҳәа. Аха иабақәыз убри аԥара, џьара ҳанеиргьы, аҳкынтәи аԥара иргаӡомызт, убри ара аԥара ааҵахьан. Убра даара моментк ыҟоуп, уи са сҭоурых аҿы исхашҭӡом. Нас ижәдыруеит, усҟангьы аамҭазы ақырҭцәеи ҳареи нас проблемақәак ҳаман. Зны аидгыларантәи нас ҳашьцәа лассы-лассны ҳа ҳахь инеиуан, ҳара уахь ҳанеиуан, ҳаицәажәон Аԥсны аҭагылазаашьа иҟоу, ишыҟоу, иҟаз атәы, есымша еибаҳҳәоз темагьы убри акәын. Мышкы убри азы проблемак аан иӷәӷәаны, уи аамҭазы нас ҳара ԥшьҩык-хәҩык Ҭырқәтәылантәи иааз студентцәа Аԥсны аҳәынҭқарра ахада дахьааз иҩны убрахь анеира иҭахын, нас убрахь ҳанеит. Ҳара иҳалшаз акыр иаҳзыҟаҵозма убри, аха ҳажәлар иахьыҟоу, ҳаргьы ҳнеины нас убра ҳаидгылароуп, ҳаҟазароуп ҳәа ҳанеит, мамзар даҽакала акы ҟаҳҵоит ҳәа акәӡамызт, аха убра нас 2-3 сааҭ ҳцеит, убра ажәлар ишгылоу, аҷкәынцәа иахьаз ҳаргьы ҳҭаан. Уи аамҭазы Владислав Григоров-иԥа дааит. Данааи, нас Ҭырқәтәылантәи аҷкәынцәагьы абра ҳаицгылоуп, игылоуп ҳәа инаҳауа, иаргьы днеин аԥсшәа ҳаиҳәеит. Ҳара шьҭа Аԥсны проблемақәа рзыҳәан Ҭырқәтәылантәи иааз ҳашьцәагьы ҳара ҳаидгылозар, ҳара ҳаԥхьа иаҳзыҟамҵо акымзарак ааӡам, иҭабуп ҳәа иҳаиҳәеит. Сара усҟан уи исхашҭырц саҟаӡам, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ҳахь днеины иҭабуп ҳәа ишҳаиҳәаз, аԥсшәа ишҳаиҳәаз, избанда ҳара иҳамоу аԥсуара, Ҭырқәтәыла иаҳдыруа, ақыҭаан иаҳбаӡом. Аԥсуара, еиҳабыра, еиҵбыра, аԥсшәа ҳәара, аԥсуа кәашара, аха аԥсуа ҳәынҭқарраҿы иҟаз аԥсуара, уи даҽакуп, даҽа проблема ацуп. Абарҭ зегьы-зегьы уи ухысызаалак, усҟангьы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иҳаиҳәоз сара исхашҭӡом. Ҭагылазаашьа даҽакуп, еибашьра ицоит. Ҳара ҩажәигьы иаҳҭахуп акәашара, ацәажәара зегьы иаҳҭахуп, аха еибашьра ицоит, зегьы сҩызцәа, зегьы иԥсуеит. Ишԥасҳәари, ашықәс ҿыц ибзиоуп, аха ҭагылазаашьа уаҩы ибзиаӡам. Анцәа иҳәазар, зегьы ибзиахоит, иаҳгәалашәо. Ашықәс ҿыц ҳара ус иаҳҭахын, акәа иаҳгар иаҳҭахын, аха сыздырам, жәаҩа ҟалома, иҟамлома. Зегь раԥхьаӡа ҳара иаҳҭаху убриоуп, аиааира иаҳҭахуп. Ҳаԥсадгьыл ҳаҳтәуп, ҳаԥсадгьылуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам, аиааира иаҳгароуп. Нас еибашьра ашьҭахь, аиааира ашьҭахь зегьы ишаҳҭаху, зегьы ҟалоит. Иалагаанӡагьы ара сыҟан Аԥсны. Усҟан университет аҿы ҳаан, ҩ-гәыԥала Ҭырқәтәылантәи иааз студентцәа регьы ҳаицын усҟангьы. Уи амышьҭахь фымзы, бжьымз ҟара ицахьан, каникулқәа инҳарҭа Ҭырқәтәыла ҳцахьеит. Ҭырқәтәыла ҳанааз ауп, ирацәаны аамҭагьы имцаӡазт, убас 20 амш ара ицахьан ҳәа сыҟоуп, Ҭырқәтәыла ҳаннеи, абра кафеан џьара ҳантәаз аҷкәынцәагьы сҩызак дааны, абас, абас Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа иҳәеит. Уи зегьы нас аҳәара ицәгьоуп, аха уи аахижьҭеи нас уаҳа ҩны ҳазымцо ҟалеит. Уаагьы Ҭырқәтәыла иҳамоу абри Кавказ клуб ҳәа еибаҳҳәоз, убра ҳазегьы аҷкәынцәак, уаанӡа Аԥсны иҟаз студентцәоума, егьырҭ аҷкәынцәа роума, ҳазегьы убра еизганы информациатә центр ҳа ҳтәыла иҟаҳҵахьеит. Ушьҭан Аԥсныҟа ҳазлацо, ҳазлацари, амҩас иҳамоу абарҭ зегьы еилаҳкаауа ҳалагеит. Аԥхьа убас 10-ҩык, 15-ҩык аҷкәынцәа иаахьан, уи амышьҭахь 30-ҩык аара гәыԥк ҟаҳҵахьеит. Аԥсныҟа ҳцарц ҳагәы иҭан, аха убас аибашьра иахьыҟоу ацарагьы ицәгьагәышьоуп. Ҳҭаацәа рахьгьы акы раҳҳәар акәын. Нас усҟангьы зегьы-зегьы иаартны иаҳзымҳәаӡеит. Аԥсны аибашьра иҟоуп, аха ҳара уахь ҳацаӡом. Абра медицина аганахьала, егьирахь ацхыраара аганахьала, Чечня аганахь ҳацаны, убрантәи Аԥсныҟа ацхыраара раҳҭарц ҳагәы иҭоуп ҳәа убас иаҳҳәан. Ҳара иаҳҳәеит, аха даргьы ибзиаӡаны ирдыруан, избанда аибашьра иалагеит ҳәа ҳалагеижьҭеи уаҳа темак ҳамаӡамызт. Аибашьратәы иаҳҳәон, Аԥсныҟа ҳазлацари, амҩас ҳамоу абарҭ зегьы-зегьы игәаҳҭон. Нас усҟан Шәача штаб ҳамоу ижәдыруан, Шәачанӡа ҳааит, Шәачантәи Кометала Гәдоуҭа ҳанеит, Гәдоуҭа усҟан Черноморье гостиница асасааирҭаҿы ҳаанхон. Усҟан актәи гәыԥ иааз аҷкәынцәа, сара исгәалашәаз ала, 30-ҩык ара, 30-ҩык ара ҳаан. Агьи нас, уара абрахь уаара иаҵоу маӡак ауп, нас аԥхьагьы иазгәоуҭеит, нас аҭаацәа ирзымдыркәа амҩа ҳақәлеит ҳәа. Нас ишԥеилыркааи уара уҭаацәа, нас Аԥсны ушыҟаз, ушеибашьуаз, абри ишԥараҳаи? Усгьы акоуп, аԥхьа нас ираҳамҳәаӡеит Аԥсны ҳашцаз, аха уи аамҭазы нас Ҭырқәтәылантәигьы ирацәаны ажурналистцәа иааиуан. Убас ажурналистцәа иааз аҟынтәи аӡәы нас абри агостиница аԥхьа ҳашгылаз фотографиагьы ҟарҵахьан. Убри Ҭырқәтәыла Сабаҳ ахьӡуп, убас газеҭ акоуп, зегьы-зегьы раԥхьатәу газеҭ ибзиа. Убри актәи лист ааны, Ҭырқәтәылантәи иааны Аԥсны иеибашьуа аҷкәынцәа ҳәа фотографиа ду ҟаҵаны ианырҵахьеит. Нас ҳҭаацәа Аԥсныҟа ҳшааз ирыздырӡомызт, убри ианырба, ианырыԥхьаӡо, нас еилагеит дара ртәыла, аибашьра ҳцаӡом ирҳәеит, аха убри, нас убра автомат изкуаз аҟан, военный, аибашьратәи амаҭәақәа изшәыз аҟан егьин, убри ала еилыркаахьеит, убри ала актәи ирбеит, ҳашьцәа ацәгьара инҭагыла аамҭазы, ҳаргьы ҳарыдгылароуп, акәуп ҳәа ҳааит, мамзар, ҳара ҳҩнуҵҟала аибашьратәи ибзианы издыруа специалистны, спецназ аҟынтәи ус аӡәы дҳамаӡамызт, аха убри изы аҭагылазаашьа ианыҟоу, дара амла иакуазар, ҳаргьы амла ҳакуеит, ахьҭа аакуазар, ахьҭа аакәыроуп, абзиара аамҭазы ҳанеиқәшәаз еиԥш, ацәгьара ҳанеиқәшәогьы ҳаидгылазароуп ҳәа ҳашааз. Аԥсуа ҭоурых аҿы мҳаџьырра еиԥш трагедиа ҟамлаӡацт. Уи даҽазныкгьы анцәа ҳаимҭааит, иҟамлааит иара, аха трагедиа дууп. Хымԥада убри ҭоурыхла ҳахәыҷқәа зегьы, ҳаԥхьа иааиуа ҳахәыҷқәа зегьы ирдыруазароуп, ҳауаажәлар ирдыруазароуп, ргәалашәароуп. Сара лично ишыздыруа ала, нас ари инаркны Ҭырқәтәылагьы имаҷымкәа программақәа ҟарҵоит, аԥсуа ихырацәоу Адаԥазар, Истамбул, Самсун ақалақьқәа рааны, ачара еизаны, нас ажәеинраалақәа иаԥхьаны, убри усҟан иҟоу аҭагылазаашьа даҽазны ргәаларшәоит. Избанда, иашаҵәҟьаны, абри аԥсуа ҭоурых изыҳәан трагедиа дууп, даара ацак амоуп. Ҳаргьы иахьа иҟаҳҵаз, арахь ҳазааз Тамшь интернет ааныгьы иҟаҳҵар иаҳҭахыз убри акәын. Ҳаԥхьа иааиуа ахәыҷқәа даҽазны убри аҭоурых ираҳаратәы, ргәалашәаратәы, убри иаҳҭахын. Избанда, ҳара есқьынагьы иаҳҳәоит, ҳаԥсуара изуеит, ҳалеишәа изуеит, ҳаҭоурых изуеит иаҳҳәозар, ҳа ҳауп убри изхароу, ҳа аус аҳуароуп, ҳахәыҷқәа аҭоурых ҳара ираҳамҳәозар, дара раԥхьа ҳа ҳамгылазар, нас излацо, иабарҳауо абарҭ ҭоурых зегьы-зегьы? Убри аҟынтәи иахьа иҟаҳҵазгьы убри иаанагоит, иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаргылозар, зегь раԥхьаӡа интерес ҳамоу ҳахьчарц ауп ҳабызшәа, ҳкультура, ҳҭоурых. Убри аҟынтәи Баграт Шьынқәба иҭоурыхоума, Лакоба иҭоурыхоума, Дырмит Гәлиа иҭоурыхоума, мҳаџьырроума, абарҭ зегьы-зегьы иаҳзымдыруакәа ҳәынҭқарра ҳаргылеит ҳәа акыр иаанагаӡом, ҳџьабаақәа зегьы баша хот сшәоит. Убри азыҳәан, хымԥада, убри иахьабалак иҟаҵатәуп, ҳажәлар, ҳаԥхьа иааиуа ахәыҷқәа убри амш изыҟалаз, усҟан иҟаз ҭагылазаашьа ицқьа еилыркааратәы иҟаҵатәуп ҳәа са сыԥхьаӡоит. Ҳара Аԥсны зегь раԥхьаӡа апроблема ҳадемографиатә ҭагылазаашьа ҳаԥхьаӡозар, ҳаԥхьа иааиуа ҳахәыҷқәа аԥеиԥш уи зегьы-зегьы агәабзиара рымазароуп, аха иаҳдыруеит иахьа ҳауаажәлар зегьы ҭагылазаашьа рымаӡам, ахәыҷқәа, ичмазаҩу аҭаацәа зегьы рхәыҷқәа Москва ирышьҭоу, ма даҽаџьара ирышьҭоу алшарақәак рымазар. Убарҭ рҟынтәи ҳара зегь раԥхьаӡа афонд аҿы аусура ҳаналага убас еибаҳҳәахьеит, ахәыҷқәа џьара иҳашьҭоу аискьыс Аԥсны аҩнуҵҟала иҟоу, иҳамоу реабилитационтә центрқәа ацхыраара адгылара рыҭатәуп, абарҭ иаҳа профессионалҵас, иаҳа алшара рыманы аус ирурц азыҳәан. Убри аҟынтәи зегь раԥхьаӡа ҳара ақәырҭыныс иҳамоу республикатәи реабилитационный центр есқьынагьы есымзы адгылара раҳҭоит. Уа, нас, АФОТ инаркны убратә ахәмаргақәа ирҭаху адагьы, хымзала, фымзала зны Урыстәылантәи, Армиантәылантәи специалистцәа, врачцәа иааны, убратәи иҟоу ахәыҷқәа зегьы игәарҭоит. Ҳара иҳамоу специалистцәа дареи аус еицыруеит, адунеитәи аԥышәарақәа иаҳа ирбарц, ираҳарц азыҳәан. Насгьы Армиантәыла ҳара иҟаҳҵаз аусурала, хымзала ԥшьҩык ахәыҷқәа убрахь иҳашьҭоит аоперациа изырурц азыҳәан. Убри даара иаҭаху аус ҳәа ҳаԥхьаӡоит, избанзар ҳауаажәлар зегьы-зегьы алшара рымаӡам, абарҭ ахәыҷқәа агәабзиара рыманы ҳаԥхьаҟа ҳара ҳажәлар рыҩнуҵҟала џьара аус иуратәы, џьара аҭаацәара иалагаратәы иҟаҳҵароуп зегьы. Ҳаԥхамшьароуп. Ҳара иҳамоу апроблема, зегьы-зегьы ҳа ҳпроблемақәа роуп, ҳара ҳхәыҷқәа роуп, ҳара апроблемақәа ҳара иаҳзымбар, ҳа ҳзыҳәан уаҳа даҽакы ааицыртны дыҟаӡам. Аусура ҳаналага, принципла убри ҳаицәажәаны ҳалагахьеит, аӡәы инапаҿы ҳара аԥара иаҳҭаӡом. Ҳара апроектқәа иҳамоу агәабзиара аганахьалоума, акультура аганахьалоума, ани амаалықьоума, аԥеиԥш ахәыҷқәа ирацәаны измоу ҭаацәароума, ираҳҭазаалакгьы ԥара рақәымкәан урҭ ҭаацәа иагу, ирҭаху материалқәа роуп раҳҭо. Аӡәы џьара операциак иаҭахызар, уи амҩа ахәшә ҳа ҳаԥшаауеит, абольница ахәшәтәырҭа ирҭаху зегьы-зегьы ҳа иаҳшәаны, уи ҭаацәа уахь иҳашьҭуеит. Ашкол амаҭәақәа измам аҭаацәа иҟазар, дара рнапаҿы ԥара раҳҭаӡом, ҳара магазинк ҳамоуп, аицәажәара иҳамоу, уахь инеины дара иргоит, нас уи ҳара иаҳшәоит. Уи еиԥш ҳара аӡәы инапаҿы ԥара иаҳҭаӡом, мамзар уи проблема ҟалоит хымԥада. Аполитикатәи, ауаажәларратәи усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Сенер Гогәуа иира мшы идныҳәалауа изеиӷьаҳшьоит агәабзиара. Даараӡа иаҳҭахуп ичымазарада иааины ҩаԥхьа иуаажәлар дарӷьажәҩаны дрылагылап ҳәа.